2 Korintus bab 1. Daripada Paulus yang dengan kehendak Allah telah dilantik sebagai Rasul Kristus Yesus, dan daripada saudara kita, Timotius, kepada jemaah di Korintus, dan kepada semua orang saleh yang tinggal di Akaya. Semoga Allah Bapa kita dan Tuhan Yesus Kristus menganugerahimu kasih kurnia dan damai sejahtera. Segala puji bagi Allah, Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, Bapa yang Maha Pemurah dan Allah sumber segala penghiburan. Dia menghibur kami dalam pelbagai kesusahan, supaya kami pula dapat menghibur orang yang mengalami kesusahan dengan penghiburan yang kita terima sendiri daripada Allah. Sebagaimana banyaknya penderitaan Kristus yang telah kami alami, begitulah banyaknya penghiburan yang kami terima daripadanya. Jika kami menanggung kesusahan, itu adalah untuk menghibur kamu dan untuk penyelamatanmu. Jika kami dihibur, itu akan menghibur kamu juga, supaya kamu tetap tabah menanggung penderitaan yang telah kami alami juga. Kami tetap menaruh harapan tentang kamu, karena kami tahu, jika kamu mengalami penderitaan seperti yang kami alami, maka kamu juga akan menerima penghiburan seperti yang kami terima. Kami juga hendak memberitahumu, saudara-saudara, tentang kesusahan yang telah menimpa kami di Asia Kecil. Beban kami sungguh berat, lebih daripada yang terdaya kami tanggung, sehingga kami putus asa untuk terus hidup. Kami berasa bagaikan telah dijatuhi hukum mati. Namun demikian, itu telah berlaku supaya kami tidak lagi berharap kepada diri sendiri, tetapi kepada Allah yang menghidupkan semula orang mati. Dialah yang telah melepaskan kami daripada bahaya yang amat dahsyat, dan dialah yang akan melepaskan kami. Kami menaruh harapan kepadanya, bahwa dia akan melepaskan kami. Kamu juga harus menolong kami dengan doa, sehingga ramai orang bersyukur kepada Allah atas kurnia yang diberikan kepada kami karena doa ramai orang. Inilah kebanggaan kami, dan hati nurani kami bersaksi demikian, yaitu dalam kalangan semua orang, terutamanya dalam kalanganmu. Kami hidup di dunia dengan kesucian dan keikhlasan yang datang daripada Allah. Kami melakukan ini bukan dengan kebijaksanaan kami sebagai manusia, tetapi dengan kasih kurnia Allah. Segala yang kami tuliskan kepadamu dalam surat ini tidak mengandungi arti yang lain daripada yang kamu baca dan fahami. Aku berharap bahwa walaupun kamu baru memahami sebahagian tentang diri kami, kamu akan memahami kami sepenuhnya nanti, dan kamu akan berbangga dengan kami, sebagaimana kami berbangga dengan kamu pada hari kedatangan Tuhan kita Yesus. Oleh sebab keyakinan itulah, maka aku pernah berniat ke tempatmu lebih dahulu, supaya kamu mendapat berkat 2 kali. Niatku dahulu ialah singgah di tempatmu dalam perjalanan ke Makedonia, dan dari Makedonia datang ke tempatmu lagi untuk meminta kamu menolongku meneruskan perjalanan ke Yudea. Jika aku merancang begitu, adakah ini menunjukkan aku tidak berpendirian tetap? Atau adakah aku merancang seperti orang duniawi, demikian mudah berkata ya dan tidak pada saat yang sama? Demi Allah yang Maha Setia, apa yang kami katakan kepadamu bukanlah ya atau tidak. Sebabnya Yesus Kristus, Anak Allah yang telah disampaikan beritanya kepadamu oleh aku, Silwanus dan Timotius, bukanlah ya dan tidak, tetapi padanya ada ya semata-mata. Yesus adalah ya bagi semua janji Allah. Oleh itulah, melaluinya kita menyebut amin demi kemuliaan Allah. Allah telah menentukan kami bersama kamu dalam Kristus. Dia telah melantik kita, menandakan kita dengan meterainya, dan mengurniakan rohnya untuk masuk ke hati kita sebagai jaminan. Aku berseru kepada Allah untuk menjadi saksi terhadap jiwaku, bahwa sebabnya aku belum juga ke Korintus ialah karena kasihku kepadamu. Kami bukanlah berhasrat memberikan perintah tentang apa yang harus kamu percayai. Kamu sudah berdiri teguh dalam keyakinanmu. Kami mahu bekerja bersama kamu demi kebahagiaanmu. 2 Korintus bab 2. Aku telah membuat keputusan sendiri bahwa aku tidak akan datang lagi ke tempatmu dalam kesedihan. Karena jika aku mendatangkan kesedihan kepadamu, siapa lagi yang dapat memberikan kegembiraan kepadaku
selain kamu yang telah kusedihkan? Oleh itulah aku menuliskannya dalam suratku, supaya jangan nanti aku bersedih karena mereka yang sepatutnya memberikan kegembiraan kepadaku. Aku percaya bahwa jika aku gembira, kamu akan turut gembira. Aku menulis kepadamu dengan air mata bercucuran, karena hatiku sungguh sedih dan cemas. Aku bukanlah berniat hendak menyedihkan kamu, tetapi aku mahu kamu tahu bahwa aku amat mengasihimu. Jika seseorang telah mendatangkan kesedihan, maka bukan aku yang ditimpa kesedihan itu, tetapi kamu semua, atau sekurang-kurangnya, supaya aku tidak terlalu keras sebilangan daripadamu. Bagi orang itu, hukuman yang dijatuhkan oleh sebilangan besar sudah cukup. Oleh itu, baiklah kamu mengampuni dan menghiburnya, supaya dia tidak ditenggelami kesedihan. Dengan demikian, aku meminta kamu menunjukkan bahwa kamu benar-benar mengasihinya. Aku menuliskan hal ini untuk mendapat bukti sama ada kamu mahu menurut petunjukku dalam semua perkara. Siapa sahaja yang telah kamu ampuni, aku pun telah mengampuninya. Kesalahan apapun yang kuampunkan, jika memang ada yang harus kuampunkan di hadapan Kristus untukmu. Supaya iblis tidak mendapat keuntungan karena kita mengetahui tujuan-tujuannya. Apabila aku pergi ke Troas untuk menyebarkan Injil Kristus, ternyata Tuhan telah membukakan pintu untukku. Namun demikian, hatiku tidak tenang juga karena aku tidak menjumpai saudaraku Titus. Oleh itulah, aku meminta diri kepada mereka, lalu pergi ke Makedonia. Tetapi syukur kepada Allah yang sentiasa memimpin kami ke arah kemenangan dalam Kristus, dan melalui kami menyebarkan keharuman pengenalannya di merata-rata. Karena kepada Allah, kami adalah keharuman Kristus dalam kalangan mereka yang berada di jalan keselamatan, dan mereka yang berada di jalan kebinasaan. Bagi yang berada di jalan kebinasaan, kami seperti bau daripada maut yang membawa maut. Manakala bagi yang berada di jalan keselamatan, kami seperti bau daripada hidup yang membawa hidup. Siapakah yang sanggup melaksanakan tugas sedemikian? Kami tidak seperti sebilangan besar orang yang mencari keuntungan daripada firman Allah. Sebaliknya, kami berhati ikhlas. Sebagai utusan Allah, kami berkata-kata atas nama Kristus dengan penuh tanggung jawab di hadapan Allah. 2 Korintus bab 3. Adakah kami memuji diri? Atau perlukah kami menunjukkan surat pujian kepadamu? Atau yang datang daripadamu? Seperti dilakukan oleh sebilangan orang. Kamulah surat pujian kami, yang tersurat dalam hati kami, dan yang dapat diketahui serta dibaca oleh semua orang. Kamu adalah surat kiriman Kristus yang kami hantarkan. Surat itu ditulis bukan dengan dakwat, tetapi dengan roh daripada Allah yang hidup. Bukan pada loh batu, tetapi pada loh daging, yaitu hati manusia. Demikianlah keyakinan kami kepada Allah melalui Kristus. Kami tidak menganggap kesanggupan kami bekerja datang daripada diri kami sendiri. Kesanggupan itu datang daripada Allah. Dialah yang telah menjadikan kami sanggup mengabdi diri kepada umat perjanjian baru yang tidak lagi berasaskan hukum-hukum bertulis, tetapi berasaskan roh. Karena perintah-perintah tersurat itu membawa kematian, sedangkan roh membawa kehidupan. Jika perjanjian yang membawa kepada kematian, yaitu yang terukir hurufnya pada loh-loh batu, diturunkan dari kemuliaan wajah Musa, sehingga bangsa Israel tidak dapat memandang wajahnya, walaupun ketika itu sinarnya sudah mulai malap. Maka tentulah perjanjian yang datang daripada roh lebih besar lagi kemuliaannya. Jika perjanjian yang membawa manusia kepada penghakiman begitu mulianya, maka perjanjian yang membawa manusia kepada perbenaran tentulah jauh lebih mulia lagi. Sesuatu yang dahulu dipandang mulia, tidak mulia lagi berbanding sesuatu yang jauh lebih mulia. Jika sesuatu yang sementara telah diturunkan dengan kemuliaan, maka sesuatu yang kekal haruslah diturunkan dengan kemuliaan yang lebih besar. Oleh sebab kami menaruh harapan demikian, maka kami lebih berani. Berbeza dengan Musa yang menutup wajahnya dengan selubung, supaya bangsa Israel tidak dapat memandang kemuliaan yang beransur malap. Pikiran mereka menjadi tumpul,
Karena hingga hari ini, apabila mereka membaca kitab-kitab suci yang mengandungi perjanjian lama, selubung itu masih tetap menghalang pandangan mereka. Selubung tidak akan terbuka kecuali dalam Kristus. Malah hingga sekarang, ketika mereka membaca kitab suci yang disampaikan melalui Musa, selubung itu masih menutupi hati mereka. Apabila hati mereka kembali kepada Tuhan, selubung itu akan disingkapkan. Tuhan ialah roh, dan di mana ada roh Tuhan, disitulah ada kebebasan. Kita semua melihat kemuliaan Tuhan tercermin dengan wajah yang tidak berselubung, dan kita diubah menjadi serupa dengannya dalam kemuliaan yang kian besar oleh roh Tuhan. 2 Korintus bab 4. Oleh itu, dengan belas kasihan Allah, kami mempunyai amanah pelayanan ini. Maka kami tidak tawar hati. Kami menolak semua perbuatan rahasia yang memalukan. Kami juga tidak melakukan tipu daya atau menyalah-ertikan firman Allah. Akan tetapi dengan menyatakan kebenaran, kami menyerahkan diri untuk dinilai oleh hati nurani semua orang di hadapan Allah. Namun demikian, sekiranya Injil yang kami sampaikan itu tetap terselubung juga, maka memanglah Injil itu terselubung bagi mereka yang akan binasa. Pikiran orang yang tidak beriman itu telah dibutakan oleh Tuhan pujaan dunia, maka mereka tidak dapat melihat cahaya Injil tentang kemuliaan Kristus yang merupakan gambaran Allah. Kami tidak menyebarkan berita tentang diri kami, tetapi tentang Yesus Kristus sebagai Tuhan. Diri kami mengabdi kepadamu sebagai hamba karena Yesus. Allah telah berfirman, "Hendaklah cahaya bersinar dari dalam gelap." Allah juga yang telah membuat cahaya itu bersinar dalam hati kita, sehingga kita mendapat pengetahuan tentang kemuliaan Allah di wajah Yesus Kristus. Tetapi kami memiliki harta yang ada dalam bejana tanah liat, supaya jelaslah bahwa kuasa yang melebihi segala-galanya berasal daripada Allah, bukan daripada diri sendiri. Dalam segala hal kami dihimpit, tetapi tidak hancur. Kami bingung, tetapi tidak putus asa. Kami dianiaya, tetapi tidak ditinggalkan. Kami dijatuhkan, tetapi tidak dimusnahkan. Kemana-mana pun kami pergi, kami sentiasa membawa kematian Yesus dalam tubuh kami, supaya kehidupannya nyata dalam tubuh kami. Kami yang masih hidup ini sentiasa diserahkan ke tangan maut demi Yesus, supaya kehidupannya nyata dalam tubuh kami yang fana. Oleh itu, maut bekerja dalam diri kami, sebaliknya hidup bekerja dalam dirimu. Namun demikian, oleh sebab kami mempunyai roh iman seperti yang tersurat, Aku percaya, maka aku bersuara. kami pun berkata, kami percaya, maka kami bersuara. Kami tahu bahwa Dia yang telah membangkitkan Yesus, Tuhan kita, akan membangkitkan kami juga bersama Yesus, lalu menghadapkan kami bersama kamu kepadanya. Semuanya berlaku untukmu, dengan melimpahnya kasih kurnia kepada orang yang kian ramai, melimpah pula lah ucap syukur bagi kemuliaan Allah. Dengan demikian, kami tidak tawar hati. Walaupun manusia lahiria kami kian merosot, namun manusia batinia kami diperbaharu setiap hari. Kesusahan yang ringan dan hanya sedetik ini membawa bagi kami kemuliaan yang kekal tanpa bandingan. Kami tidak mementingkan hal-hal yang kelihatan, tetapi hal-hal yang tidak kelihatan. Karena yang kelihatan itu cuma sedetik, manakala yang tidak kelihatan itu kekal. 2 Korintus bab 5. Kami tahu bahwa apabila kemah tempat kami tinggal di bumi ini roboh, Allah telah menyediakan tempat kediaman bagi kami di surga, yang tidak diperbuat oleh tangan manusia dan yang bersifat kekal. Dalam kemah yang kita diami kini, kita merintih dan merindui tempat tinggal kita di surga, yang akan kita terima. Setelah kita menerimanya, kita tidaklah akan tinggal terdedah. Selagi kita masih mendiami kemah yang sekarang, kita merintih karena terbeban, karena kita tidak mahu terdedah. Kita ingin dilindungi oleh yang kekal, ingin agar yang fana digantikan dengan yang hidup. Inilah yang telah disediakan Allah untuk kita, dan Dia telah mengurniakan rohnya kepada kita sebagai jaminan.
Oleh itu, kami sentiasa yakin. Kami tahu bahwa selagi kami mendiami tubuh ini, kami masih jauh daripada Tuhan. Sebabnya kami hidup dengan iman, bukan dengan penglihatan. Kami sentiasa yakin. Sebenarnya kami lebih suka jika dipisahkan dari tubuh ini dan tinggal bersama Tuhan. Dengan demikian, baik ketika masih mendiami tubuh ini maupun ketika dipisahkan darinya, kami berusaha supaya tetap diredainya. Kita semua akan dihadapkan ke pengadilan Kristus, dan setiap orang akan menerima balasan yang setimpal dengan perbuatan dalam hidupnya, baik ataupun jahat. Kami tahu apa yang dimaksudkan dengan takut kepada Tuhan. Oleh itu, kami berusaha meyakinkan orang. Allah mengenal kami dengan jelas, dan aku berharap dalam hati nuranimu, kamu juga mengenal kami dengan jelas. Kami bukanlah cuba memuji diri lagi di hadapanmu, tetapi kami memberimu alasan untuk berbangga dengan kami, supaya kamu dapat memberikan jawaban kepada mereka yang membanggakan hal-hal lahiriah dan bukan hal-hal batinia. Sekiranya kami kelihatan seperti orang yang kehilangan akal, itu adalah demi kepentingan Allah. Jika kami kelihatan seperti orang yang berakal, itu adalah demi kepentinganmu. Kasih Kristus menguasai hidup kami, dan kami yakin bahwa apabila seseorang telah mati bagi semua orang, maka semua orang itu pun telah mati. Dia telah mati bagi semua orang, supaya mereka yang hidup tidak lagi hidup untuk diri sendiri, tetapi untuk Dia yang telah mati dan telah dibangkitkan bagi mereka. Oleh itu, dari saat itu kami tidak memandang orang berdasarkan keadaan lahiriah semata-mata. Memang kami pernah memandang Kristus secara lahiriah, tetapi kini tidak lagi. Sesiapa yang ada dalam Kristus adalah ciptaan baru. Hal-hal lama telah lenyap dan segala-galanya baru. Semuanya datang daripada Allah yang telah mendamaikan kita dengan dirinya melalui Kristus dan mengamanahkan kepada kami tugas mulia untuk mengusahakan pelayanan pendamaian itu. Dalam Kristus, Allah telah mendamaikan isi dunia ini dengan dirinya dan tidak lagi memperhitungkan kesalahan-kesalahan mereka. Berita pendamaian itu telah diamanahkannya kepada kami. Kami ialah para duta Kristus. Melalui kami, Allah menyampaikan apa yang dikehendakinya. Oleh itu, demi Kristus, kami meminta kepadamu, berdamailah semula dengan Allah. Allah menjadikan Dia yang tidak mengenal dosa menjadi penanggung dosa untuk kita, supaya dalam Dia kita diperbenar oleh Allah. 2 Korintus bab 6. Sebagai rakan-rakan sekerja, kami meminta kepadamu, janganlah sia-siakan kasih kurnia Allah yang telah kamu terima, karena demikianlah firman-Nya. Aku telah mendengar kata-katamu ketika aku berkenan, dan pada hari penyelamatan aku telah menolongmu. Sekaranglah waktunya Allah berkenan, dan sekaranglah hari penyelamatan itu. Dalam hal apa jua, kami tidak menyebabkan orang tersandung, supaya pengabdian kami tidak dicela. Sebaliknya dalam semua hal, kami telah membuktikan bahwa kami bersikap secara yang wajar bagi hamba-hamba Allah. Kami cukup tabah menghadapi kesusahan, kesulitan dan kesempitan. Sebatan, pemenjaraan, huru-hara, penat lelah, bercekang mata, dan keadaan lapar. Kami hidup dalam kesucian, pengetahuan, kesabaran, baik budi, dalam Roh Kudus, dan dalam kasih sejati. Kami menyampaikan kebenaran dan hidup dalam kuasa Allah. Kami bersenjatakan perbenaran di tangan kanan dan kiri. Kami dimuliakan dan dihina, dikeji dan dipuji. Kami dipanggil penipu, sedangkan kami benar. Kami dianggap tidak dikenali, padahal terkenal. Kami disangka sudah hampir mati, tetapi ternyata masih hidup. Kami dibelasa, namun tidak dibunuh. Kami disedihkan, tetapi sentiasa gembira. Kami miskin, namun ramai yang kami perkaya. Kami tidak memiliki apa-apa, tetapi kami mempunyai segala-galanya. Wahai orang Korintus, kami telah bercakap terus terang kepadamu, hati kami terbuka luas. Kamu terbatas bukanlah oleh kami, tetapi oleh perasaanmu sendiri.
Oleh itu, aku berkata seperti kepada anak-anak, bukalah hatimu, supaya antara kita saling berterus terang. Janganlah berpasangan dengan orang yang tidak beriman. Pasangan begitu tidak sepadan, karena adakah persamaan antara yang benar dengan yang derhaka? Dapatkah terang bersatu dengan gelap? Adakah muafakat antara Kristus dengan Belial? Adakah kesamaan antara orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman? Apakah hubungannya antara bait Allah dengan berhala-berhala? Kita ialah bait Allah yang hidup, seperti dalam firman-Nya. Aku akan tinggal dalam mereka dan berjalan di antara mereka. Aku akan menjadi Allah mereka, dan mereka akan menjadi umatku. Oleh itu, Keluarlah daripada kalangan mereka, dan asingkanlah dirimu daripada mereka. demikianlah firman Tuhan. Jangan sentuh yang najis, maka aku akan menerimamu. Aku akan menjadi bapamu, dan kamu, anak-anakku lelaki perempuan. Demikianlah firman Tuhan yang Maha Kuasa. 2 Korintus bab 7. Oleh sebab kita telah mendapat janji-janji itu, saudara-saudara yang kukasihi, sucikanlah diri daripada segala yang menajiskan tubuh atau roh, dan sempurnakan kesucian kita dengan rasa takut kepada Allah. Berikanlah tempat bagi kami dalam hatimu. Kami tidak pernah berbuat salah kepada sesiapa. Kami tidak pernah merosakkan iman atau memperalatkan sesiapa. Aku berkata demikian bukan untuk menyalahkan kamu, karena tadi aku menyatakan bahwa kamu telah mendapat tempat dalam hati kami, maka kita sehidup semati. Aku sangat mempercayaimu dan berbangga denganmu. Aku sangat terhibur, dan dalam segala kesusahan kami, hatiku dipenuhi kegembiraan. Setelah sampai di Makedonia, ternyata kami langsung tidak mengalami ketenangan dalam batin. Kami menanggung pelbagai kesusahan, persengketaan dari luar, dan ketakutan dalam diri sendiri. Tetapi Allah, yang menghibur orang yang putus asa, menghibur kami dengan kedatangan Titus. Bukan kedatangannya sahaja yang menghibur, malah juga penghiburan yang didapatinya keranamu. Dia bercerita kepada kami tentang kerinduanmu, penyesalanmu, dan kesungguhan semangatmu menyokongku, yang lebih menggembirakan lagi hatiku. Walaupun aku telah menyedihkanmu dengan surat yang kukirim, aku tidak menyesal. Pada suatu ketika memang aku menyesal, karena jelas sekali surat itu telah menyedihkanmu, biarpun untuk beberapa detik. Tetapi kini aku gembira, bukan karena kamu bersedih, tetapi karena kesedihanmu itu membawa taubat. Artinya, memanglah kamu bersedih, tetapi hal itu selaras dengan kehendak Allah, maka kami tidaklah merugikanmu. Kesedihan yang selaras dengan kehendak Allah membawa taubat dan penyelamatan, maka tidak harus disesali. Sebaliknya, kesedihan dari dunia ini membawa maut. Perhatikan bahwa kesedihanmu itu selaras dengan kehendak Allah. Betapa hebatnya yang dicetuskan dalam dirimu. Kesungguhan, keinginan membersihkan diri daripada tuduhan, kemarahan, ketakutan, kerinduan, semangat dan usaha menegakkan keadilan. Dari segala segi, kamu telah membuktikan dirimu suci dalam hal ini. Kutulis surat itu kepadamu bukan untuk orang yang melakukan kesalahan itu, dan bukan pula untuk orang yang menjadi mangsa kesalahan itu, tetapi supaya perhatian kami terhadapmu di hadapan Allah ternyata kepadamu. Oleh sebab itulah kami berasa terhibur. Tetapi selain itu, kami berasa lebih gembira lagi melihat kegembiraan Titus, karena kamu telah menenteramkan hatinya. Aku telah berbangga denganmu di hadapan Titus, dan aku tidak malu berbuat demikian. Sebagaimana dalam hal-hal lain kami bercakap benar kepadamu, kata-kata bangga kami terhadapmu di hadapan Titus juga ternyata benar. Kasihnya kepadamu kian mendalam, apabila dia mengingati ketaatanmu, dan betapa kamu telah menyambutnya dengan takut dan gementar. Aku gembira kerana aku dapat mempercayaimu dalam segala hal. 2 Korintus bab 8.
Kami ingin memberitahumu, saudara-saudaraku, tentang kasih kurnia Allah kepada jemaah-jemaah di Makedonia. Sungguh pun mereka banyak diuji dengan kesusahan, namun kegembiraan mereka melimpah. Walaupun mereka sangat miskin, mereka kaya dalam kemurahan hati. Aku dapat memberikan kesaksian bahwa dengan rela hati mereka telah memberi setakat termampu, malah lebih daripada itu. Mereka telah meminta bersungguh-sungguh kepada kami, agar mereka diberi anugerah untuk menyumbang kepada keperluan orang saleh. Hal ini benar-benar di luar jangkaan kami. Mereka mempersembahkan diri pertama-tama kepada Tuhan, kemudian kepada kami, juga dengan kehendak Allah. Oleh itu, kami meminta bersungguh-sungguh kepada Titus, yang telah memulakan usaha itu, supaya melanjutkan pekerjaan yang mulia itu dalam kalanganmu. Jadi, sebagaimana kamu kaya dalam segala hal dalam iman, kata-kata, pengetahuan, kesungguhan, dan dalam kasihmu kepada kami, hendaklah kamu kaya juga dalam pekerjaan yang mulia itu. Ini bukanlah satu perintah, tetapi aku menguji keikhlasan kasihmu berbanding kesungguhan orang lain. Kamu tahu tentang kasih kurnia Tuhan kita Yesus Kristus. Dia kaya, tetapi karena kamu dia telah menjadikan dirinya miskin, supaya melalui kemiskinannya kamu menjadi kaya. Dalam hal ini aku menasihatimu, sudah sewajarnya kamu meneruskan apa yang kamu mulakan setahun lalu. Pada masa itu, kamulah yang mula-mula berhasrat memberi, dan kamulah yang mula-mula bertindak. Sekarang, hendaklah kamu menyempurnakannya. Dahulu kamu telah membuat keputusan memberi, maka sekarang buktikanlah bahwa kamu bersedia melaksanakannya menurut kemampuanmu. Jika seseorang sanggup memberi, Allah reda menerima pemberiannya menurut apa yang dia ada, bukan apa yang dia tidak ada. Maksudku bukanlah supaya orang lain dimudahkan, manakala kamu disusahkan, tetapi agar terdapat persamaan. Kini, kelebihanmu dapat menampung kekurangan mereka. Satu hari nanti, kelebihan mereka dapat menampung kekuranganmu pula, maka terdapatlah persamaan seperti yang telah tersurat. Orang yang memungut banyak tidak berlebihan, dan orang yang memungut sedikit tidak kekurangan. Segala puji dan syukur kepada Allah kerana telah meletakkan ke dalam hati Titus keprihatinan yang sama terhadapmu. Titus menerima permintaan kami, malah dengan kehendaknya sendiri pergi mengunjungimu. Kami mengutus seorang lagi saudara kita bagi menyertai Titus, seorang yang terpuji dalam kalangan semua jemaah kerana pelayanannya dalam hal-hal Injil. Malah dia juga telah dipilih oleh semua jemaah untuk menemani kami dalam perjalanan kami, yang bertujuan menyampaikan pemberian itu agar Tuhan dimuliakan dan kesediaanmu menolong menjadi nyata. Kami juga ingin mengelakkan daripada dicela berkaitan tindakan kami membawa pemberian yang begitu besar. Kami berusaha melakukan apa yang benar, bukan sahaja di mata Tuhan, tetapi juga di mata manusia. Oleh yang demikian, bersama Titus dan saudara kita itu, kami mengutus seorang lagi saudara kita. Kami telah mengujinya beberapa kali dan mendapatinya amat bersungguh-sungguh. Malah sekarang dia lebih bersungguh-sungguh lagi disebabkan kepercayaan yang sangat besar kepadamu. Titus ialah temanku dan rakan sekerjaku untuk kepentinganmu. Saudara-saudara kita yang lain itu adalah utusan jemaah-jemaah dan kemuliaan Kristus. Oleh itu, tunjukkanlah kepada mereka dan di hadapan semua jemaah bukti kasih-Mu serta kebanggaan kami terhadap-Mu. 2 Korintus bab 9. Tentang pemberian bantuan kepada orang saleh, aku tidak perlu menulis kepadamu, kerana aku tahu kesediaanmu. Malah aku berbangga tentangmu di hadapan orang Makedonia dengan berkata bahwa Akaya sudah siap memberi sejak tahun lalu. Semangatmu telah banyak memberikan perangsang. Aku mengutus saudara-saudara kita itu supaya kebanggaan kami terhadapmu dalam hal ini tidak sia-sia. Oleh itu, kamu hendaklah benar-benar siap sedia, seperti yang telah kukatakan kepada mereka. Kalau ada orang Makedonia yang datang bersama aku, dan mereka mendapati kamu belum siap, maka kami,
tentulah juga kamu akan berasa malu karena kami begitu yakin. Dengan demikian, aku telah meminta saudara-saudara kita pergi terlebih dahulu menemui kamu dan mengatur pemberian yang telah kamu janjikan itu. Biar pemberian itu terkumpul dari kemurahan hatimu, bukan karena terpaksa. Ingatlah firman ini, orang yang menyemai sedikit akan menuai sedikit, dan orang yang menyemai banyak akan menuai banyak. Masing-masing hendaklah memberi setulus hati, jangan dengan rasa enggan atau terpaksa, karena Allah mengasihi orang yang memberi dengan gembira. Allah berkuasa melimpahkan kasih kurnia-Nya kepadamu, supaya kamu dapat memenuhi segala keperluanmu, dan berlebihan pula untuk amal kebajikan. Sebagaimana tersurat, Dia telah menaburkan kurnia-Nya di merata-rata dalam kalangan orang miskin. Perbenarannya kekal selama-lamanya. Allah telah menyediakan benih untuk disemai dan roti untuk dimakan. Semoga Allah melipat gandakan benih yang telah kamu semai dan memperbanyak buah hasil perbenaranmu, serta memperkaya kamu dalam segala hal, sehingga kamu dapat terus-menerus bermurah hati. Pemberianmu yang disampaikan melalui kami akan menimbulkan rasa syukur kepada Allah. Karena pekerjaan mulia yang sedang kita usahakan ini bukan sahaja akan menampung kekurangan orang saleh, tetapi juga menyebabkan ramai orang mengucap syukur kepada Allah. Melalui pekerjaan mulia ini, kamu membuktikan imanmu dan mereka memuliakan Allah karena melihat kesetiaan pengakuanmu terhadap Injil Kristus serta kemurahan hati yang kamu tunjukkan dengan pemberian kepada mereka dan semua orang. Mereka berdoa untukmu dan ingin berdamping denganmu karena kasih kurnia Allah yang melebihi segala-galanya memenuhi dirimu. Segala puji dan syukur kepada Allah karena kurnia-Nya yang tidak terperikan. 2 Korintus bab 10. Sekarang aku, Paulus, yang gemetar ketika berhadapan denganmu, tetapi berani ketika berjauhan, memohon sesuatu kepadamu atas sifat Kristus yang lemah lembut dan rendah hati. Aku memohon kepadamu, apabila aku datang nanti, janganlah sampai aku terpaksa menunjukkan keberanian di hadapanmu. Aku memang berniat untuk bertindak begitu terhadap beberapa orang yang menyangka bahwa kami hidup seperti orang duniawi. Walaupun kami hidup di dunia, kami tidaklah berjuang secara duniawi. Senjata-senjata kami bukanlah benda-benda duniawi, tetapi kekuatan ilahi untuk meruntuhkan benteng-benteng, mematahkan hujah-hujah, dan segala yang meninggikan diri menentang pengenalan Allah, menundukkan semua pikiran supaya mematuhi Kristus, serta bersedia menghukum segala keingkaran terhadap Allah apabila ketaatanmu disempurnakan. Kamu hanya melihat sesuatu berdasarkan lahirianya. Jika seseorang yakin dalam hatinya bahwa dia milik Kristus, hendaklah dia memikirkan pula bahwa sebagaimana dia milik Kristus, begitu jugalah kita ini milik Kristus. Kalaupun aku berbangga lebih sedikit tentang kewibawaan kami, yang diberikan oleh Tuhan kepada kami untuk membangunkan dan bukan membinasakan kamu, aku tidak akan berasa malu. Aku tidak mahu kamu menyangka bahwa aku hendak menakut-nakutkanmu dengan surat-suratku. Ada yang berkata, surat-suratnya bernas dan tegas, tetapi apabila berhadapan muka, dia kelihatan daif dan pertuturannya pun tidak memberikan kesan. Orang yang berkata demikian haruslah menimbangkan hal ini, bahwa sebagaimana kata-kata kami dalam surat ketika berjauhan, begitulah juga tindakan kami apabila berhadapan kelak. Kami tidak berani menggolongkan atau membandingkan diri kami dengan mereka yang memuji diri sendiri. Apabila mereka menilai diri sendiri dan membandingkan diri sama sendiri, mereka tidaklah bertindak dengan bijaksana. Sebaliknya, kami tidak akan berbangga berlebih-lebihan, tetapi dalam batas-batas lingkungan yang ditetapkan Allah untuk kami, lingkungan yang khususnya merangkum kamu. Kami tidaklah melampaui batas-batas yang ditetapkan Allah, seolah-olah kami belum sampai ke tempatmu. Kamilah yang pertama datang membawa Injil Kristus kepadamu. Kami tidak berbangga di luar batas, yaitu tentang usaha orang lain. Tetapi kami berharap bahwa dengan bertambahnya imanmu, kamu akan memperluas lingkungan kami. Dengan demikian,
Kami akan menyampaikan Injil di kawasan-kawasan yang lebih jauh lagi daripada tempatmu, dan tidak berbangga dalam lingkungan kerja orang lain. Tetapi sesiapa yang bermegah, maka hendaklah dia bermegah dalam Tuhan. Kerana bukanlah orang yang memuji diri sendiri yang diperkenan, tetapi orang yang dipuji oleh Tuhan. 2 Korintus bab 11. Aku harap kamu akan bersabar dengan satu kebodohan kecilku. Sememangnya kamu bersabar denganku. Aku cemburu terhadapmu dengan cemburu ilahi, kerana aku telah menunangkan kamu dengan Kristus dan ingin menyerahkanmu kepadanya sebagai anak darah yang suci. Tetapi aku takut kalau fikiranmu akan dicemari, sebagaimana Hawa telah diperdaya oleh ular dengan kepintarannya, sehingga kamu berpaling daripada kesetiaanmu yang murni kepada Kristus. Jika seseorang datang menyebarkan perkabaran tentang Yesus yang lain daripada yang kami ajarkan, atau kamu memperoleh roh yang lain daripada yang telah kamu peroleh, atau Injil yang lain daripada yang telah kamu terima, mungkin sekali kamu bersabar sahaja terhadapnya. Aku rasa aku tidaklah kurang berbanding rasul-rasul yang unggul itu. Sungguh pun aku tidak terlatih dalam bertutur kata, namun aku tidaklah kekurangan dalam pengetahuan. Kami telah ternyata sepenuhnya kepadamu dalam segala hal. Berdosakah aku merendahkan diriku supaya kamu ditinggikan, kerana aku menyampaikan Injil Allah kepadamu tanpa mengenakan bayaran? Aku telah merompak jemaah-jemaah lain dengan menerima ganjaran daripada mereka untuk melayanimu. Apabila aku berada dalam kalanganmu, dalam keadaanku yang serba kurang, aku tidak membebani sesiapa pun di antaramu, kerana segala keperluanku dipenuhi oleh saudara-saudara kita dari Makedonia. Dalam segala hal, aku memastikan bahwa aku tidak menjadi beban kepadamu, dan demikianlah akan terus kulakukan. Sebagaimana kebenaran Kristus tetap ada dalam diriku, tiada siapapun akan menghalangku daripada berbangga dalam hal ini di wilayah Akaya. Mengapa? Kerana aku tidak mengasihimu, Allah yang tahu. Tetapi aku akan terus melakukan apa yang kulakukan sekarang untuk menutup peluang bagi mereka yang mencari peluang, supaya dianggap sama dengan kami dalam hal-hal yang dibanggakan mereka. Mereka ialah rasul palsu. Mereka berusaha dengan tipu daya dan menyamar sebagai rasul Kristus. Ini tidaklah menghairankan, kerana iblis sendiri menyamar sebagai malaikat cahaya. Oleh itu, bukanlah suatu hal yang menakjubkan jika pelayan-pelayannya menyamar sebagai pelayan-pelayan yang benar. Akhirnya, mereka akan menerima balasan setimpal dengan apa yang dikerjakan mereka. Sekali lagi aku berkata, janganlah sesiapa menyangka aku bodoh. Tetapi sekiranya aku disangka begitu, terimalah aku sebagai orang bodoh, agar aku dapat berbangga sedikit. Apa yang kukatakan ini bukanlah menurut Tuhan, tetapi selaku orang bodoh dalam keyakinan berbangga. Memandangkan ramai orang yang berbangga secara duniawi, maka aku akan berbangga juga. Kerana kamu begitu senang hati, bersabar dengan orang bodoh, sedangkan kamu bijak. Kamu bersabar dengan orang yang memperhamba kamu, yang menelanmu, yang memerangkapmu dengan tipu hela, yang meninggikan dirinya, yang menampar mukamu. Dalam hal demikian, dengan rasa malu aku mengaku, kami memang lemah. Tetapi jika orang lain berani berbangga tentang sesuatu sebagai orang bodoh, aku berkata, aku juga berani. Adakah mereka berbangga kerana mereka orang Ibrani? Aku juga begitu. Kerana mereka bangsa Israel, aku juga begitu. Kerana mereka keturunan Abraham, aku juga begitu. Kerana mereka para pelayan Kristus, aku berkata sebagai orang bodoh, aku lebih lagi. Aku lebih banyak bertungkus lumus, lebih kerap disebat, lebih sering dipenjarakan, selalu sahaja diancam maut. 5 kali, sebanyak 40 kurang 1 sebatan setiap kalinya, aku disebat oleh orang Yahudi. 3 kali aku dipukul dengan tongkat, sekali direjam, 3 kali ditimpa kejadian kapal karam, dan sehari semalam terkatung-katung di laut. Dalam perjalanan, seringkali aku menghadapi bahaya.
bahaya dari sungai, bahaya daripada penyamun, bahaya daripada bangsaku sendiri orang Yahudi, bahaya daripada bangsa-bangsa lain, bahaya di kota, bahaya di gurun, bahaya di laut, dan bahaya daripada orang yang berpura-pura sebagai saudara seiman. Aku sering keletihan bekerja keras, kurang tidur, kelaparan dan kehausan. Kerap kali aku terpaksa mengikat perut, menanggung kesejukan, kekurangan pakaian. Di samping itu, setiap hari aku dibebani rasa runsing dan prihatin terhadap semua jemaah. Jika seseorang lemah, tidakkah aku turut merasakan kelemahannya? Jika seseorang tersandung, masakan hatiku tidak sengsara kerananya? Sekiranya aku hendak berbangga, aku akan berbangga tentang kelemahan-kelemahanku. Allah, Bapa Tuhan Yesus yang terpuji selama-lamanya, tahu bahwa aku tidak berdusta. Gubernur kota Damsyik di bawah pemerintahan Raja Aretas menyuruh agar kota itu dijaga oleh tentara untuk menangkapku. Tetapi aku diturunkan di dalam sebuah bakul melalui sebuah jendela di tembok kota itu. Lalu aku terlepas daripada tangannya. 2 Korintus bab 12. Tentu sekali tiada faedahnya aku berbangga. Aku akan menceritakan penglihatan dan wahyu yang kudapati daripada Tuhan. Aku mengenal seorang dalam Kristus. 14 tahun lalu, orang itu dibawa ke langit yang ketiga. Sama ada di dalam tubuh atau di luar tubuh aku tidak tahu. Allah yang mengetahuinya. Aku tahu orang itu. Sama ada di dalam tubuh atau di luar tubuh aku tidak tahu. Allah yang mengetahuinya. Dibawa ke Firdaus, lalu mendengar kata-kata yang tidak terperikan, yang tidak boleh dituturkan oleh manusia. Aku berbangga dengan orang itu, tetapi aku tidak akan berbangga dengan diriku, kecuali kelemahan-kelemahanku. Walaupun jikanya aku ingin berbangga, aku bukanlah bodoh, karena aku menyatakan yang benar. Tetapi aku tidak akan melakukannya, supaya jangan ada orang yang menilaiku lebih tinggi daripada yang dilihatnya tentangku dan yang didengarnya daripadaku. Supaya aku tidak terasa terlalu tinggi, karena begitu dilimpahi wahyu, aku telah diberi duri dalam daging, utusan iblis untuk menyakitiku. Sudah 3 kali aku memohon kepada Tuhan, supaya seksa ini disisihkan daripadaku. Tetapi firman-Nya, cukuplah kasih kurniaku bagimu, karena kekuatanku menjadi sempurna dalam kelemahan. Oleh itu, aku paling rela berbangga tentang kelemahan-kelemahanku, supaya kuasa Kristus menaungiku. Oleh itu, aku rela menanggung pelbagai kelemahan, celaan, kesempitan, penganiayaan dan kesusahan untuk Kristus. Karena apabila aku lemah, ketika itulah aku kuat. Aku telah berbangga selaku orang bodoh. Kamu telah memaksaku berbuat demikian. Sepatutnya kamu memberiku penghargaan, karena aku tidak kurang daripada rasul-rasul terunggul itu, walaupun aku orang yang tidak penting. Tanda-tanda kerasulanku telah ditunjukkan kepadamu dengan sepenuhnya, yaitu pelbagai tanda ajaib dan mukjizat. Dari segi apakah kamu kurang daripada jemaah-jemaah lain, kecuali aku tidak membebanimu? Maafkan kesalahanku itu. Kini bagi kali ketiga, aku bersedia mengunjungi kamu. Aku tidak akan membebani kamu, kerana aku menghendaki kamu, bukan hartamu. Tidaklah wajar anak-anak mengumpulkan harta untuk ibu bapa. Ibu bapalah yang patut mengumpulkan harta untuk anak-anak. Aku rela berbelanja malah berhabis untukmu. Oleh itu, jika kasihku semakin kulimpahkan kepadamu, wajarkah aku semakin kurang dikasihi? Walau bagaimanapun, aku tidak membebanimu. Namun demikian, aku dikatakan pandai memperdaya dan menawanmu dengan tipu hela. Pernahkah aku memperdayamu melalui orang yang telah kuutus kepadamu? Aku telah meminta Titus pergi mengunjungimu bersama seorang lagi saudara kita. Adakah Titus memperdayamu? Tidakkah kami hidup menurut roh yang sama? Tidakkah kami bertindak dengan langkah-langkah yang sama? Adakah kamu menyangka kami membela diri di hadapanmu? Kami bersuara di hadapan Allah dalam Kristus. Kami melakukan segala-galanya untuk menguatkanmu, saudara-saudara yang kukasihi.
Aku takut kalau ketika aku datang nanti, aku mendapatimu tidak seperti yang kuharapkan, dan kamu mendapatiku tidak seperti yang kamu harapkan. Janganlah hendaknya ketika itu aku menemui pertengkaran, hasad dengki, kemarahan, sikap mementingkan diri, umpat-mengumpat, desas-desus, keangkuhan, dan huru-hara. Aku harap ketika aku datang kelak, janganlah aku dipermalu oleh Allahku di hadapanmu, dan bersedih kerana ramai yang dahulu berbuat dosa, tetap tidak bertaubat daripada kekejian, pencabulan dan keliaran hawa nafsu dalam kehidupan mereka. 2 Korintus bab 13. Kunjunganku kepadamu nanti adalah bagi kali yang ketiga. Berdasarkan keterangan 2 atau 3 orang saksi, sesuatu dakwaan akan diteguhkan. Dahulu, sewaktu aku tinggal bersamamu dalam kunjunganku yang kedua, aku telah memperingatkan mereka yang berbuat dosa itu serta orang lain. Sekarang, dari jauh aku menulis memperingatkan mereka, bahwa apabila aku datang nanti, aku tidak akan menunjukkan belas kasihan kepada mereka. Kamu menuntut bukti bahwa Kristus bersuara melaluiku. Kristus tidaklah lemah menghadapimu. Dia bertindak dengan penuh kuasa dalam dirimu. Kristus disalib kerana kelemahan, tetapi dia hidup kerana kuasa Allah. Kami juga lemah dalam dia, namun dengan kuasa Allah akan hidup bersama dia untuk melayanimu. Ujilah keteguhan imanmu. Periksalah dirimu sendiri. Tidakkah kamu tahu Kristus Yesus ada dalam dirimu? Kecuali kamu gagal. Kami yakin kamu tahu bahwa kami bukanlah orang yang tidak tahan diuji. Sekarang aku berdoa kepada Allah, semoga kamu tidak melakukan kejahatan, bukan kerana kami ingin kelihatan diperkenan sebagai rasul, tetapi supaya kamu melakukan perbuatan yang mulia, meskipun kiranya kami kelihatan seolah-olah tidak layak menjadi rasul. Kami tidak mungkin melakukan sesuatu menentang apa yang benar. Setiap yang kami lakukan adalah untuk menegakkan yang benar. Kami senang hati apabila kami lemah sedangkan kamu kuat. Kami juga mendoakan semoga kamu disempurnakan. Oleh sebab itulah aku menulis segala ini, sebelum aku berada di hadapanmu. Dengan demikian, apabila aku berhadapan denganmu kelak, tidaklah perlu aku berkeras terhadapmu, melalui kekuasaan yang telah diberikan Tuhan kepadaku, untuk meneguhkanmu, bukan merosakkanmu. Akhir kata, saudara-saudara seimanku, kuucapkan salam perpisahan dahulu. Berusahalah menjadi sempurna, senangkan hati, bulatkan muafakat, hidup rukun damai, maka Allah sumber kasih dan damai sejahtera akan bersertamu. Bersalamanlah dengan ciuman suci. Semua orang saleh di sini berkirim salam kepadamu. Semoga kasih kurnia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah dan keakraban Roh Kudus menyertai kamu semua. Amin.